Tua hi, keinin kavet ding chu, chikot na pat na chu, kagolpa ding jong sei tha tan o. Kagolpa hin, Pu S Songloi hin, ama hin, ahin vet ding chu ahile, discipline le harmony ahi. Discipline chu ipi ham tile, nahung dan u, phatecha cha hi nahung uva, langa nache doh tokah hi. Nanui ham ipi ham khat nahi uva le, namang u kikah ding jing. Hita chu phatecha discipline nei ta, nakivon nau jong phatecha, chapol ho, mamang kikhai a jongle, kikah ding chu. Hia chu phatecha kivetin un lang, hia chu aman chu chu ahin vet ding, abana harmony ti chu mi thum mi li nasim ding, hia chu athusei u chu kitoh nam ti chu, a-o kitoh nam ti chu. Hichu chu, Pu S Songloi in ahin vet ding ahin, tia hi ahile, pronunciation le punctuation ahin. Haina dinga, nahai u hinam comma ho, semicolon ho naman u hinam, ti ho. Achuteng le, athupi nasei u hinam, ti chu, Pakai vantil ahung vil ham, ahiloule Jesu Christa pen umchan nati dem a title chu. Jeh a nasei ho chan a chu hung kive a, achuteng le, nathusei chang u chu kicheh, kicheh lou seisei chu kei poh ding ahin. Hichu chu kei chu ahile, microphone a pan bou kahi ding ahin, nasei chai u tokah chu kei mopohna hin discipline lam chu ahile, Pu S Songloi mopohna anei ding ahi. Keina kona chomcha, kahin hetsah nom chu hichan chu hitante. Ahile kipan tauvin. Serial number 1, beginners ahi, Vajem, Bethlehem Veng te hi, Vajem hoi sese nei dan ahi. Vajem kou taute. Matthew bung 1, chang 18 apat 20, athumakai, Jesu Christa pen, chang 18, Jesu Christa pen umchan chu hiti ahi, anu Mariam Joseph in athi dinga ahol ahin, akikop masang lhonin amanu chu Lhagao Theng a kona avei akhedoh tan ahi. Chang 19, ahivangin a inneipu Joseph chu michonpha tah ahi jeh in, lhangphonga japi seithangin aumsah nom hih in, guhthima kikhenpi ding lung angaito tan ahi. Chang 20, amanu athi ngaito laitah in, veuvin, Pakai vantil khat in amangin akimusah in, ajah a, David chapa Joseph, na inneipi Mariam gakipuilut ding olmo hih in, ijeh inem itile ama Lhagao Thenga kona gaiya ahi. Matthew bung 1 chang 18 apat 20. Serial number 2, Hebron. Matthew bung 1 chang 18 apat chang 20 chan. Athumakai, Jesu Christa pen, chang 18 ahi, Jesu Christa pen umchan chu hiti ahi. Anu Maria Joseph in athi dinga akihol ahin, akikop masang lhonin amanu chu Lhagao Thenga kona gaiya ahi. Chang 19. Ahivangin a inneipu Joseph chu michonpha ahi jeh in, lhangphonga japi seithang umsah nom hih in, guhthima kikhenpi ding lung angaito tan ahi. Chang 20, ama lung athi ngaito, kipuilut ding olmo hih in, ijeh inem itile ama Lhagao Thenga kona gaiya ahi. Serial number 3, Nazareth. Elizabeth nunchan chu hiti ahi. Anu Mariam Joseph in aji dinga ahol ahin, akigop masang panin amanu chu Lhagao Theng a kona veikhel ahi. Chang 19. Ahivangin a-inneipu Joseph chu michonse ahin, thangpunga japi peitang mi lungthah ahin, muchinga kikhenpi ding nom ahi. 20. Apan nung achuti ngaitu lai ahin, veuvin, Pakai vantil khat in amangin akimusah in, ajah a, David chapa Joseph, na-inneipi Mariam nakipuilut ding olmo hih in, ijeh inem itile, ama Lhagao Theng a kona vale ahi. Matthew bung 1 chang 18 a pat 20 chan. Serial number 4, Mission Veng. Matthew bung 1 chang 18 apat 20 chan. Athumakai, Jesu Christa pen, chang 18. Jesu Christa pen umchan chu hiti ahi. Anu Mariam Joseph in ji dinga ahol ahin, anu Mariam akigop masangin, amanu chu Lhagao Theng a kona agai akhedoh tan ahi. Chang 19. Ahivangin a-inneipu Joseph chu michonpha tah ahi jeh in, thangkhonga japi seilhang aumsah nom in, guhthima kikhenpi ding lung angaito tan ahi. Chang 20. Ama lung achuti ngaito lai. Serial number 5, Salem Veng. Jesu Christa pen, chang 18. Jesu Christa pen umchan chu hiti ahi. Anu Mariam Joseph in aji dinga ahol ahin, akigop masang lhonin, amanu chu Lhagao Theng a kona agai akhedoh tan ahi. Chang 19. Ahivangin a-inneipu Joseph chu michonpha tah ahi jeh in, thangkhonga japi seilhang in aumsah nom in, guhthima kikhenpi ding lung angaito tan ahi. Matthew bung 1 chang 18 apat 20 chan. Tua hi beginner akichai in primary che paipai u hitin. Primary ten Isaiah bung 9 chang 1 apat a chang 7 sim diu ahi. Hiche kichai teng le tuni suna labung chang Nu K Chongneo. Nu K Chongneo um am? Chongneo. Apha e, aman eina kiginpi uvin tin, primary hon ahin sim chai chai teng le ama kona vahchoina inei diu ahi. Tun primary ho serial number 1 kou te. Isaiah bung 9 chang 1na pat chang 7 chan. Athumakai, kalna lengpa pen le alengmaipo. Chang 1, ama vang masang laiya aman ana gaosapsa. Zebulun gam le Naphtali gam lungthima ana um tasa chu, lungmuiya hung um lou ding. Khonung pen le aman ahin loupisah ding ahi. Jordan gala twikhanglen lampi, lampi vaipi Galilee. Chang 2, muthimna a vale miten khovah loupi amu tauve. Muthim lhangkhal sing lah a dingte chu, achung uva loupi tah in kho ahung vah tai. Chang 3, mihon thil kichom toh akihom uva, akipah uvin akipah tauve. Chang 4, iti inam itile, Midian nikho a bang chun, nangman apohkeh nam kol le akhutol lai jo jong nahet bangin, abol gentheipa tenggol jong naheboh kit tan ahi. Chang 5, ajeh chu kanghon japi lah a kidong galhang ho kengkoh jouse ahin, thisan vena ponsil jouse ahin, meiya kikou vang ding ahi. Chang 6. Jing lam itile, eiho dingin naosen khat apengin, chapa khat eikipeuve. Alengpouva kaipohna ahung, chule amin jong Thumakthei Kidangchah, Thaneipa Pathen, Lolsot Mipa, Thaneipa kiti. Chang 7. Avaipohna le achamna ama noiya khangtou ding, David lenggam le laltouna chunga touva aphut det ding le, ajeh a thilna thudet jing dinga, tua pat atohsah geiya tou jing ding ahi. Thaneipen Pakai, lungpanna nise abol ding ahi. Isaiah bung 9 chang 1 na pat chang 7 chan. Serial number 2. Isaiah bung 9 chang 1 na pat chang 7 chan. Zakaria pa pen le aleu vaipoh. Chang 1. Amavang masang laiya aman ana gaosapsah, Jezreel gam le Naphtali gam bukim a alou tasa chu, lungnoiya umlou ding, mulou ding le aman lou kisah ding ahi. Jordan gal a kikhang le lampi vaipi ding ahi. Chang 2. Muthimna a vale mite chunga loupi um tauve. Muthimna a koi chunga chungte chu, achunga loupi pen chu ahung tai. Chang 3. Nang vai lampi vai khun se in, abol lou jong namusah tai. Nangma angsunga lhang a laiya kipana bang le, mi a chen chomdoh a kibang uva, akipah bang le akipah tauve. Chang 4. Chun, nangma na. Serial number 3. Isaiah bung 9 chang 1 na pat chang 7 chan. Channa le pa pen le aleu vaipoh. Chang 1. Amavang masang laiya aman ana gaosapsah, Jezreel gam le Naphtali gam bukim a alou tasa chu, lungnoiya umlou ding, mulou ding le aman lou kisah ding ahi. Jordan gal a kikhang le lampi vaipi ding ahi. Muthimna a vale mite chunga loupi um tauve. Muthimna a chengte chu achunga loupi pen chu ahung tai. Chang 3. Nangman lampi vaipi la angahna beiya khangtou ding, David lenggam le laltouna chunga touva aphut det ding le adeh a thudet ding, tua pat a atohsah geiya tou jing ding ahi. Thaneipen Pakai lungpanna nise abol doh ding ahi. Isaiah bung 9 chang 1 na pat chang 7. Channa le pa pen le aleu vaipoh. Chang 1. Amavang masang laiya aman ana gaosapsah, Zebulun gam le Naphtali gam bukim a alou tasa chu, lungnoiya hung umlou ding, mulou ding le aman ahin lou kisah ding ahi. Jordan gal a lamkhang le lampi lamtin vaipi ding ahi. Chang 2. Muthimna a vale mite chunga loupi um tauve. Isaiah bung 9 chang 1 apat chang 7 chan. Athum akai. Chamna lengpa pen le aleng vaipoh. Chang 1. Amavang masang laiya aman ana gaosapsah, Zebulun gam le Naphtali gam lungkim a um tasa chu, lungnoiya hung umlou ding, mulou ding le aman ahin loupi sah ding ahi. Jordan gal a twikhang le lampi gamtin vaipi Galilee. Chang 2. Muthimna a vale mite chunga loupi amu tauve. Muthimna khangjinga achengte chu achunga loupi tah in thu ahung vah tai. Chang 3. Nangman namtin vaipi napunsah in, agolmu jong napunsah tai. Nangma angsunga chang a laiya kipana bang le, mi hon chomdoh kihou uva akipah bang uvin akipah tauve. Junior ho le intermediate ho kikhosahna um intin, akal a chun nu Chomneo a konin Pathen vahchoina ngai ute. Vachoi lang ngeitah a eisapi uva Nu Chongneo chunga kipa thu sei uve. Tun achaina in Junior Intermediate Luke bung 2 chang 8 na pat a chang 19 hiding ahin. Serial number 1, Hebron Veng ikou tauve. Luke bung 2 chang 8 apat chang 16 chan, athum akei. Kelngoi ching ho le vantil. Chang 8. Chule hiche gama chun lou jaova tolhanga geh kelngoi ching ho aumun, janin akelngoi hon angah un ahi. Chuin Pakai vantil khat akom uva ahung dingin, chule Pakai loupi chun akimvel u asalvah soh jeng tan ahi. Hichun amaho akicha tange jeng un ahi. Chuin Pakai vantil chun ajah uva, Kicha hih un, ijeh inem itile ve uvin, keiman nangho miho jouse dinga chu vachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuve. Ajeh chu tunin nangho dingin David khopia huhhinga khat apengtai. Ama chu Pakai Christa ahi. Chule hiche hi nangho dinga amelchihna ding ahi. Nanghon naosen pona kijel a, gan ankoh sunga lum nagamu diu ahi, ati. Chuin phulou helouvin, vantil chutoh vanmi janel honpi ahung umun, Pathen avahchoi un, chungnungpen a Pathen loupi hen, chule leichunga alungheina miho lah a chamleng hen, atiuvin ahi. Chuin ahitin ahi, vantil ho chu amaho koma kona vana ache mang phat un, kelngoi ching ho chun, Cheuvin, Bethlehem cheu hitin, tua Pakai jin eihetsah u thusoh hi gaveu hite, akitiuvin ahi. Chuin amaho ache loi uvin ahile, Mariam le Joseph toh gan ankong sunga lum naosen chu agamudoh tauvin ahi. Luke bung 2 chang 8 apat chang 16 chan. Serial number 2, Salem Veng. Chang 8. Chule hiche gama chun lou jaova tolhanga geh kelngoi ching ho aumun, janin akelngoi hon angah un ahi. Chang 9. Chuin Pakai vantil khat akom uva ahung dingin, chule Pakai loupi chun akimvel u asalvah soh jeng tan ahi. Hichun amaho akicha tange jeng un ahi. Chang 10. Chuin vantil chun ajah uva, Kicha hih un, ijeh inem itile ve uvin, keiman nangho miho jouse dinga chu vachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuve. Chang 11. Chang 13. Chuin phulou helouvin, vantil chutoh vanmi janel honpi ahung kikhom in avahchoi un. Chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen, chule leichunga alungheina miho lah a chamleng hen. Chang 15. Chuin ahitin ahi. Vantil ho chu eihetsah u thusoh hi gaveu hite. Chang 8. Chule hiche gama chun lou jaova tolhanga geh kelngoi ching ho aumun, janin akelngoi hon u angah un ahi. Chang 9. Chuin Pakai vantil khat akom uva ahung dingin, chule Pakai loupi chun akimvel u asalvah soh jeng tan ahi. Chang 8, chang 8 apat chang 16 chan, athum akei, kelngoi ching ho le vantil. Chang 8. Chule hiche gama chun lou jaova tolhanga geh kelngoi ching ho aumun, janin akelngoi hon u angah un ahi. Chang 9. Chule Pakai vantil ahung dingin, chule Pakai vantil chun asalvah soh jeng tan ahi. Hichun amaho akicha tange jeng un ahi. Chang 10. Chuin Pakai vantil chun ajah uva, Ve uvin, ijeh inem itile No, ve hi tong kai. No, ve hi tong. Vel u asalvah soh jeng tan ahi. Hichun amaho akicha tange jeng un ahi. Chang 10. Chuin vantil chun ajah uva, Kichai hih un, ijeh inem itile, veuvin, keiman nangho miho jouse dinga chu lhachampa kipana thupha kahin phonglut ahiuve. Chang 11. Ajeh chu tun Judge teni ana kisuhto hon le, la isah diu ahi. Nang le kei ngailutna jal a hung kichapa a, naosen a hung peng nikho loupi tah imu thei jiuvin, itaonau sang jing pa Pathen a kona hin thangvah masa ahi. Tunin, jangtah Pakai a jachang Pu Reverend le atohkhompi deacon ho ahin, chuteng le Punga pa, chuteng le haosa upa, Semang Pachong, Kimil jong le, chuteng le minu mipa, khangdong khangthah, alen aneo, jut langa lamkai ho hihen lang, nute langa, pate langa lamkai ho hijongle, chuteng le khosunga kona, mun choma Pathen phattheibohna jal a, chutia hunga Pakai gimkhomna dinga hung kalsong chate ho jouse tunin Pakai Jesu Christa minin keiho, hiche muna nanute napite ho, atoukhom ho jouse minin, salam kahin bol soh kei uve, nangho jong Pathen thangvah hen lang. Keiho, nehkhom tah ding ti chu, hithei ding dinmun a namtan ahile. Nipi an nehkhom pa hi, lentol manang te hi, gonchauva, janhi in a neh soh kei u hi, tuni lha vang hi, noi langa kilop soh kei diu, lentol muna hi, nehkhom soh kei diu ahi. Chule tuni lha kine ding hi, bongsa hilou ding, vohsa hi ding ahi chun. Ijemtia vohsa nethei lou mong mong, damlouna nei, umne anethei lou ma le, committee ho phone number jong anei sau sau diu ahin, kimuto hahsa jongle, phone bol u hitin, kichaman u hitin. Ijot ana som masangin, hiche vohsa nethei lou ho chu, seibol thei ham, phone bol thei ham, hiche hi insung mite hon, ana gel u hitin, ana geldoh u hitin, sumil pou te, ijole, aneh phat le, phone le anethei lou ho chu boi thei, boi thei ahi chun, hiche hi neokhat hetsahna hung kinei masa ahin, hichun, nilhah lam anehkhomna ahi, tuni noi langa lentol ahi, bonchan pan nau te ti chu committee langa kona sa neh chungchang ahin, chule noi langa kilop nehkhom chungchang ahin, hetsahna chomcha kanei. Ka lamkai ho, hung pang kit uvin tin, chomcha lenkhom, Lalthan in nei bol u te. handshake ji diu ahi. Ila kasauvin, kipanan kalam khom un, kabolnau, kaseinau, kasahnau a, kabol khel u, kasei khel u, kasah khel u, lungset dingin nei ngaidam un lang. kaphat ho chai thei a nei koi ta jeh un nahenga kipa thu kasei in namin loupi kathangvah e. Pakai, lai muna kona kikhen ding kahi tauvin, namin lungsetna lhagao in kabonchauvin nei umpi uvin lang. Avel a kahung kikhop khom uva, nangma kathangvah uva, kavahchoi khom kit kahseuvin. Kachang cheh uva kaumnau hin lang, hona kaumnau lang nei umpi tauvin katia. Nacha lhasam pen hijongle hijat a chu thangvahna nangma kapeh a, ka Pakai Jesu Christa mina nahenga katao ahi. Amen.